кӀелхьарвала лаьий хьуна? Хаттар ду-кх ас хьоьга деш. Ахь хӀан-хӀа эр ду аьлла ца хета суна. Лаьий хьуна кӀелхьарвала? ТӀаккха кӀелхьарваларан хӀордкеман тӀе хаахь. Вовзахь АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Лаьий хьуна АллахӀ хьайца хилийта? Сутара хилахь цу АллахӀах кхерарна тӀехь. Лаьий хьуна АллахӀ хьо ларва, хьан доьзал ларбан, хьан даьхни лардан? Ткъа ларвехьа АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Элчано ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «АллахӀ ларве, цо ларвийр ву хьо. АллахӀ ларве, хьайна хьалхахь карор ву хьуна. Вовза АллахӀ паргӀатонгахь, цунна вевзар ву хьо халонгахь». ТӀаьххьара: хаалахь, баракаллаху фик. Баккъалла а тоба даран неӀ ю хьуна. Эцу неӀ шуьйрал малхбалехьа, малхбузехьа санна ю хьуна. Я кхечу риваятехь ма-аллара, 70 шарахь некъ бича санна оццул шуьйра ю хьуна иза. И неӀ дӀакъовлуш яц хьуна. Малхбузехьара малх хьалабаллалц. НеӀ йиллина ю, неӀ йиллина ю, эцу неӀара чоьхьа ца волу хьо. Хаалахь АллахӀ, Ӏуьналла дойла хьан АллахӀ, Ӏалашвойла хьо. АллахӀ Дала кхайкхам бина хьуна: «ХӀай сан лайш, шу гӀалат довлуш ду-кх буьйсанна а, дийнахь а. Ас шу мел долу къиношна гечдеш ду-кх. Соьга гечдар дехийша, ас гечдийр ду шуна». Хезина хьуна АллахӀан кхайкхам. Ца доьху ахь тӀаккха АллахӀе гечдар? Хаалахь АллахӀ, Ӏалашвойла хьо. АллахӀ Дала шен куьг буьйсанна дӀадаржош ду хьуна, дийнахь гӀалат ваьллачуьнга тоба дайтархьама. Дийнахь АллахӀ шен куьг дӀадаржош ду хьуна, буьйсанна гӀалат ваьллачуьнга тоба дайтархьама. АллахӀана дукха деза вай тоба дар. АллахӀана тӀе ца воьрзу хьо, дохко ца волу хьо. Алахь: «Я АллахӀ, тоба динчарах вехьа со. Я АллахӀ, цӀенчарах вехьа со». Шайна кхерам а, гӀайгӀа а хир йоцуш болу. Алахь: «Со лай ву-кх Ӏуьйренга ваьлла гӀайгӀане, шена гӀалаташна, сингаттаме, кхераме волуш. Со лай ву-кх бух боцу хӀордан чу вахана, мохь хьоькхуш, мохь хезар бацар тӀехь», бохуш. Ма дакъазалла ю-кх дӀаяхана йолчу ханна, эцу хенан чохь къинош дар бен кхидина хӀума а дац-кх ас. Баккъалла а гӀайгӀано, сингаттамо хьовзийнарг ву-кх со, хьоьгара сатийсам хьан къинхетаме сатуьйсуш. Хьо реза хиларе сатийсинарг цкъа а эшамехь хир вац-кх. ХӀай сан Дела, къинхетам бехьа соьх, тхан къиношца дӀа ма лийцахь тхо. Дина долу къиношна къинхетам бехьа тхох, хӀай тхан Дела. Масане АллахӀ Ӏазза ва Джалла лоьху вай, вай кхаьчча халонаш. Амма и баланаш вайгара дӀадаьлча вицло вайна иза. Масане хӀордкеман чохь доьху вай АллахӀе вай кӀелхьардахар. Амма эцу хӀордан йисте кхаьчча АллахӀана Ӏеса хуьлу-кх вай. Лекхачу хӀаваэ хьаладовла вай паргӀатонгахь. Эцу хӀаваэра чу а ца оьгу вай, хӀунда аьлча вай лардеш верг АллахӀ волан де. Ибн Къаййимас аьлла-кх, АллахӀ къинхетам бойла цунах: наха вовшах тоам бина, уьш вовшах кхачам бина хилча, хьо АллахӀа царна кхачам беш хилалахь. Нах дуьненах самукъадолуш хилча, хьо АллахӀаца самукъадолуш хилалахь. Нах шайна дукха безаш болчаьрца синтеме хилча, хьайн синтем АллахӀаца хилийталахь. Нах шайн паччахьашна муьтӀахь хуьлуш, царна уьш герга боьлхуш, сийлалла а, лакхалла а кхачийтархьама, иштта уьш хьийзачу хенахь, хьо АллахӀана муьтӀахь хилалахь, цунна дукха везаш волу лай хилалахь, цунна хьалхахь муьтӀахь хиларца дӀахӀотталахь, тӀаккха хьоьга кхочур ю хьуна сийлалла а, лакхалла а. АллахӀ Дала ма-аллара: баккъалла а сийлалла езаш верг, йолла сийлалла АллахӀан ю-кх. Иштта аьлла-кх АллахӀа: баккъалла а АллахӀана а, цуьнан элчанна а, муъмин нахана а ю-кх сийлалла, делахь мунепакъ нахана хаам ца хаьа.